Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Par teman-teman samua, di mana pun, ih, rambu su bagemana? Di mana pun Anda berada. Jadi video kali ini bertepatan di hari raya Idul Adha. Jadi, beta pribadi dan keluarga minta maaf, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin, maaf kalau beta pribadi ada salah par teman-teman samua. Jadi, video kali ini beta akan bikin video vlog tentang tradisi sebelum penyembelihan hewan kurban itu seperti apa. Jadi, nanti baru teman-teman lia akang punya, katong pung tradisi di sini tu seperti apa. Mungkin teman-teman dong, ini sebagai tambahan wawasan par teman-teman dong. Oke? Oke, jadi, di belakang dong ada persiapan par mau antar hewan kurban. Nanti di perjalanan beta akan video perjalanannya itu seperti apa, katong pung tradisi di daerah sini tu kaya bagemana. Oke, teman-teman bisa lia di sana. Dong su mulai mau kaluar par antar hewan kurban. Stay terus kalo mo lia katong pung tradisi di daerah Maluku sini, khususnya di Seram Bagian Timur. Teman-teman bisa lia sana ada persiapan par mau. Jadi, katong di Maluku khususnya. Ya, itu tadi ya, adat yang ada di katong sini itu biasa kalo katong mo pengantaran hewan kurban tu nanti katong ada dabus, tarus ada rat. Kaya teman-teman bisa lia di video sebelumnya. Ini guys, seng parna coba. Katong jalan. Oke, jadi ya, teman-teman bisa lia di belakang sana itu. Dong kaya rasa bagimana, kaya seng tau dong pung rasa bagimana, balom pernah coba. Jadi nanti selesai ini, katong akan tes wawancara di situ. Kalo dong mau nanti beta akan tes wawancara dong, dong pung akang pung rasa kaya bagimana. Oke, nanti teman-teman dong nonton saja, nanti terakhir beta akan wawancara dong. Jadi tadi katong baru lia Tanta Manon su nonton video sebelumnya. Jadi kali ini beta akan wawancara, beta su pi di yang lain-lain cuma dong seng mau, jadi beta baru dapa beta pung abang laki-laki ni. Katong akan tanya-tanya cuma barapa pertanyaan sa. Kaka nama sapa? Alvin. Alvin. Ada Instagram? Ada. Nanti teman-teman bisa lia di sini. Jang lupa follow. Pertanyaan pertama bagemana e? Talalu ngeri lai jadi. Tuh, akang pung rasa bagemana, kaka? Pertama. Iyo, seng tau lai. Sadap, pokoknya sadap. Bagatal. Bagatal? Rasa mo tikam sampe dada talubang. Wih. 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 Rasa mo tikam sampe dada talubang. Ini su coba ulang-ulang ka baru satu kali ini? Baru tambah ini dua kali. Pertama di Makassar, pertama kali. Pertama kali Makassar, ini kedua? Iya, ini kedua. Tapi akang rasa kaya bagatal e? Bagatal, kaya samut gigi. Kaya mau coba-coba terus. Mau coba terus, mau tikam terus. Bisa lia akang? Boleh, boleh. Langsung sini. Wih, akang kaya bolong-bolong ka. Wih, wow. Ini seng taku tambus, kaka? Seng bisa. Seng bisa, ya? Seng bisa. Berarti katong barani sa, ya? Barani sa, barani. Ya, jadi katong barsi sa, barsi. Iya. Kaka, jadi kalo katong mau tikam dabus itu ada akang pung syarat-syarat ka, bagemana, syarat-syarat tertentu begitu? Kalo syarat-syarat beta cuma tau sadiki. Yang beta tau, yang pertama katong harus bersih. Bersih? Iya, bersih. Kedua, kalo sebelum tikam harus wudu. Katong pi wudu dolo. Wudu dolo. Terus? Wudu, terus yang penting jang bersentuhan langsung dengan cewe-cewe. Oh, berarti katong jauh cewe-cewe begitu? Iya, anggap saja wudu batal. Sedang ibadah, ada ibadah, wudu batal, oh iya. Begitu. Terus, itu sa? Yang beta tau itu sa. Bagatal, justru bagatal. Kaya mau tikam tarus. Mau tikam tarus. Mungkin sekian dari beta, teman-teman dong bisa lia akang coba. Wih, sini, ulang lai, ulang gambar lai tadi, kasi ini akang kaya dia. Teman-teman bisa lia. Weh, bolong-bolong, guys. Ya, mungkin itu saja. Makasih, Bang. Oke. Oke, terima kasih. Ya, tadi tu beta su wawancara sekalian beta video katong pung kaya tradisi sebelum katong penyembelihan hewan kurban di hari raya Idul Adha ini. Dan tadi beta sempat wawancara yang satu tadi, kaka laki-laki tadi, dia bilang akang kalo katong tikam itu akang rasa kaya mo tikam tarus, kaya rasa bagatal ka bagemana. Se tadi tamang-tamang bisa lia akang pung di dada sini tu, dia bolong-bolong ka bagemana, seng tau lai. Tamang-tamang, apa e? Itu katong jua pung salah satu tradisi yang sudah turun-temurun dari dulu sampe skarang. Mungkin ini sekedar tambahan par tamang-tamang dong, salah satu tradisi yang ada di Maluku, khususnya di SBT. Kaya tadi, salah satunya dabus itu. Yang tadi tu dia pung syarat-syarat yang dia bilang tu, intinya katong pung niat bersih, katong wudu deng apa tadi tu? Oh iyo, deng jang katong bersentuhan langsung deng parampuang. Itu mungkin tadi dia pung syarat-syarat yang dia kas tau. Mungkin itu kalo tamang-tamang dong mo coba silahkan. Beta seng parna coba jadi seng tau akang pung rasa. Oke, sekian dari beta. Jang lupa klik subscribe. Salam sudara. Katong sudara.